Hej så alle sammen. Mit navn er Peps, a.k.a. MS, og i dag der spiller jeg H1 T1. Så nu venter vi bare 10 sekunder. Så begynder vi. Let's go! Oh! Down to the city. Hvad så, jeg skal take derovre? Nej, det gør jeg ikke. Fuck, shit. Fuck, jeg lander aldrig derovre. Jo, jeg skal lande derovre. Land, så ah! Luk døren efter dig. Ja. Hvad, lootet ikke spawne eller sådan noget? Ja, jeg må ikke bande. Det er en M9. Jeg er syg, mand. Let's go. Jeg er altid så mega nervøs, når jeg spiller det spil. Jeg skal altid skide. Nå, nu har jeg i hvert fald vundet. Okay, der er en etage mere. Hvis der ikke er nogen backpack her, ikke? Thank god. Jeg mener... Shit, der kører lige derude. Red mig. Det bliver det. Løb. Løb. Nå, let's go. Jeg overlever ikke 5 sekunder derude. Shit, der er en lige der. Dør. Nej, nej, what? Nej. Mit hjerte. Så må jeg bare gøre en ny. A few moments later. Two hours later. 30 sekunder, let's go boys. Jeg skal allerede i seng. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Pick up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press we hear the fire is like what up, it's me and Lindsay Style. I'm so pumped about some swag from the thrift shop. Ice on the fringe, it's so frosty. The people like, whoa, that's a cold TT. Rolling deep, headed to the mezzanine. Dressing all pink, set my gator shoes, those are green. Draped in a leopard mink, girl standing next to me. Probably should've washed this, smells like R. Kelly sheets. But wait, it was 99 cents. Copping and washing, about to go and get some compliments. Passing up on those moccasins, someone else has been walking and bought me a grungy effing man. I ain't starting to Boston and saving my money, and I'm really happy that's a bargain. I'ma take your grandpa's style. Not for real, I'ma take his style. Velour jumpsuit and some mouse slippers. Dookie brown leather jacket that I found digging. They had a broken keyboard, so I bought that broken keyboard. I bought some blankets.
trist. Jeg kan ikke mere. What, det lyder som om, der er nogen, der lige reloaded en shotgun. What the? Ashley sætter sig. Sit back, relax, and enjoy life. Hallo! Det var altså ikke pænt gjort. Det var bare... Han når ikke langt ham der. 12 seconds later. Tomorrow. Many months later. Jeg har lavet top 150, mand. Se, hvor jeg vil være. Okay. Sådan, jeg har bare øvet mig hele ugen. Og det er bare nu. Det er jeg kan mærke, det er den her runde. Nej. Jeg har skiftet. Nej. Oh no. Yes. Der er en AK, men jeg har taget skoene. Bare have en pistol, så dræber mig. Right on your hat. I am for the 55 possible. I am sorry. Dude, I do the same fucking. Jeg skal aldrig flyve så langt. Så er det 30 sekunder. Nu vinder vi. Let's go. Let's go. Hvorfor spawner så langt? Ikke for at se. I've got fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby you're a boat. Baby you're my only reason. If I didn't have you there would be nothing left. The shell of a man that could never be his best. If I didn't have you I'd never see the sun. You taught me how to be someone, yeah. All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. All my life, you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. Nobody can drag me down. Nobody can drag me down. I got fire for a heart, I'm not scared of the dark. You've never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby you're a boat. Baby you're my only reason. If I didn't have you there would be nothing left. Said I'm a man who can never be his best. If I didn't have you I'd never see the sun. Taught me how to be someone, yeah. All my life you stood by. Easy. Er der herude? Nej. Nå, så hvad var det, jeg sagde? Det var nordøst. Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I. You and I. You and I.
Kan vi lige intercepte det her? I'm done. Løb! Og det er efter mig. Jeg havde det, jeg ikke havde, og det var et ace kit. Åh! What the fuck? Løb! Er der noget her? Spørgsmålet om vi bare skal campe her. Det er bare knubet, men altså. Campe. Jeg er ikke en knub. Jeg er bare taktik. Jeg overlever. Jeg skulle lige. Oh shit. Jeg skal tisse. Der er 19 tilbage, jeg synes, jeg kan ikke klare det her. Jeg får AIDS. Ej. Shit. Ja. Jeg kan ikke overleve. Der er 11 tilbage. Run. Fuck, de kaster lort. Sådan, så skete der endelig noget. 9 tilbage. Det kan jeg godt gøre det her. Jeg vinder det her. Jeg vinder. Og I can feel it. I can feel it. Jeg skal bare... Der er en politibil der. Shit. Prøv at den der derude. Den er TV. Kom nu D4. Der er kun 8 tilbage. Hvis jeg vinder, ikke? Så er det first win in my life. Lige her. Secure spot. Shit, jeg skal tisse. 7 tilbage. Jeg tror, han så mig. Han har hacket ham der. Please. Ja, jeg tror bare, jeg løber. Giv mig brumbærne af hembærne. Breakfast. D4, ja. Jeg fik ham! Rick! Nej, jeg fik... Han rammer mig i hovedet. Så kom nu. Jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har. Jeg har sikkert masser. Easy. Masser af skud. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Nej, seriøst. Nej. Jeg blev nummer 6. Nå guys, det må så blive det for den gang. Fordi nu gider jeg ikke mere. Nu er jeg død så mange gange, så nu kan det også være lige meget. Så ses.